Tu croyais que ce visage t'appartenait. Qu'il te suivait depuis toujours, collé à ta peau comme l'ombre d'un soir d'été. Mais ce soir, il t'observe à travers une vitre fendue, et tu ne sais plus si c'est toi, ou un étranger qui te dévisage. Tu veux t'approcher, mais le verre s'embue, comme si ton propre souffle refusait de te reconnaître. Tu tends la main, et dans le reflet, elle reste suspendue ni proche, ni lointaine. Tu as l'impression de te perdre en essayant de te retrouver. Tu te dis que c'est de l'amour, cette sensation de chaleur au creux du ventre. Mais il y a cette note acide, presque imperceptible, qui te ronge derrière la douceur. Une peur muette, déguisée en tendresse. Les gestes sont les mêmes, les regards aussi, mais quelque chose, dans le fond, sonne faux. Comme un rire appris par cœur. Tu souris, et dans la vitre, ton reflet sourit un peu trop longtemps. Tu te rappelles ces instants où quelqu'un te disait « je t'aime » avec une voix qui ne supportait pas le silence. Comme si aimer signifiait remplir l'air, empêcher toute pause. Et toi, tu hochais la tête, pour ne pas laisser tomber ce fragile équilibre. Tu pensais être vu, mais c'était ta silhouette qu'il regardait, pas toi. C'est là que le paradoxe a commencé, tu es devenu invisible en essayant d'être visible. Sous le masque poli de ton visage, il y a une ombre que tu caches depuis si longtemps qu'elle a appris à respirer seule. Elle t'observe, calme, patiente, comme une bête dans une cage ouverte. Parfois, elle te chuchote que tu n'as jamais été aimé pour ce que tu étais vraiment. Parfois, elle se tait, et c'est encore pire. Parce que dans le silence, tu sens qu'elle a raison. Tu restes là, face à toi-même, incapable de dire si tu veux briser le miroir ou t'y perdre pour toujours. Tu effleures la fissure, et un frisson court jusqu'à ton épaule. Le verre te renvoie ton regard, mais il y a un décalage, un battement manquant, comme si l'image se souvenait de quelque chose que tu as oublié. Et dans ce décalage, une pensée te traverse, furtive mais tranchante. Et si ce n'était pas de l'amour, mais simplement la forme que ton traumatisme a choisie pour se sentir vivant? Tu t'aperçois que l'air a changé. Il ne circule plus. Il reste suspendu entre les murs, épais, comme une eau invisible dans laquelle tu avances au ralenti. Ce n'est pas la pièce qui t'enferme, ce sont les regards. Des regards qui ne clignent pas, qui te retiennent comme des mains invisibles. Tu les sens sur ta peau, pas sur ton visage. Et plus tu cherches à respirer, plus ton souffle devient étranger à ta propre poitrine. Il y a ces mots, jetés comme des promesses, « je t'aime ». Mais ils tombent au sol avec le bruit sourd d'une clé qu'on tourne dans une serrure. Pas pour t'ouvrir. Pour te garder. Tu souris, et ton sourire devient un verrou supplémentaire. Tu restes immobile, persuadé qu'un geste brusque ferait s'écrouler l'équilibre précaire qui te tient encore debout. Les murs ne sont pas faits de pierre, mais de mémoire. Chaque geste est une trace gravée dans la poussière, une main posée sur ton épaule, un souffle trop proche de ton oreille, un silence qui s'étire comme un fil tendu prêt à se rompre. Tu as cru que ces gestes étaient des preuves. Mais ils sont devenus des contours, une frontière qui s'est dessinée autour de toi sans que tu le remarques. Et maintenant, chaque pas que tu veux faire cogne contre quelque chose que tu ne vois pas. Tu penses parfois à ouvrir la fenêtre, mais il n'y a pas de fenêtre ici. Seulement cette porte que tu ne franchis jamais. Peut-être parce qu'au fond, tu sais que si tu l'ouvrais, tu ne saurais plus où aller. Alors tu restes. Et tu apprends à respirer moins, à parler moins, à exister moins. C'est là que le paradoxe s'installe, tu crois protéger l'amour en t'effaçant, mais c'est en t'effaçant que tu l'étouffes. La pièce se resserre encore. Ton ombre rétrécit sur le sol, avalée par les contours que tu as laissés se former. Et dans cet espace réduit, une pensée vient se glisser, fine comme une lame. Et si ce n'était pas l'air qui manquait, mais toi qui avais cessé de respirer depuis longtemps? Tu ne sais pas si c'est l'odeur ou la chaleur qui t'a ramené ici. Elle est ancienne, incrustée dans ta peau comme une cicatrice invisible. Elle se glisse sous ta respiration, t'envahit avant que tu puisses la nommer. Et aussitôt, quelque chose se déplace dans ta mémoire pas en ligne droite, mais en éclats dispersés. Une voix qui chuchote ton nom avec une douceur qui pèse trop lourd. Une main qui serre, pas pour protéger, mais pour s'assurer que tu ne bougeras pas. Il y a la lumière blanche d'une fin d'après-midi, coupée nette par un claquement de porte. Puis ce silence qui n'est pas du silence, ce vide saturé d'attente, où chaque battement de ton cœur semble trop bruyant. Tu fermes les yeux, et l'air se contracte autour de toi comme il le faisait alors. Tu n'étais qu'un enfant, mais déjà tu savais que certains gestes peuvent être tendres et cruels dans le même mouvement. Tu as appris à ne pas fuir, mais à rester immobile, à absorber, à te modeler sur ce qu'on attendait de toi. Aujourd'hui encore, l'amour te revient avec ce parfum familier. Tu le respires, et au lieu de t'apaiser, il t'ouvre une porte que tu croyais murée. Derrière, l'ombre attend. Elle te regarde comme si elle t'avait toujours connu, comme si elle t'avait façonné dans le creux de ses mains. Elle ne parle pas, mais tu entends ses mots, tu sais d'où vient cette sensation, n'est-ce pas? Tu ne veux pas l'admettre. Parce qu'aimer, c'est censé guérir, pas réveiller la blessure. Et pourtant, chaque fois que tu te laisses aller, c'est la même empreinte qui revient,
la même pression sous la peau. Tu confonds la chaleur avec la brûlure, la proximité avec l'étau. Et tu te demandes, dans un souffle à peine audible, et si ce que tu appelles amour n'était que la répétition la plus douce de ta douleur la plus ancienne? Tu ne sens pas le moment exact où ça commence à céder. Ce n'est pas un fracas, pas un cri, juste une fissure discrète qui s'élargit sous tes pieds. Un souffle long, retenu trop longtemps, qui finit par s'échapper. Tu t'aperçois que tu ne tiens plus rien. Ni les mots que tu répétais pour te rassurer, ni l'histoire que tu racontais pour donner un sens à ta vie. Tout se détache, comme une peau morte que le vent emporte. Ton corps reste là, mais il n'habite plus vraiment. Les gestes sont mécaniques, ralentis, comme s'ils appartenaient à quelqu'un d'autre. Il y a dans ta poitrine un vide qui pulse, une absence qui respire à ta place. Même tes pensées se déplacent plus lentement, comme si elles traversaient une eau profonde. Et dans cette lenteur, tu entends le craquement lointain de ce que tu étais. Tu regardes autour de toi, et la pièce semble plus grande, mais pas parce qu'elle s'est ouverte. Elle s'est vidée. Les murs ne te retiennent plus, mais ils ne te protègent pas non plus. Tu es exposé, nu, à quelque chose d'invisible et froid. Ce qui te tenait debout n'existe plus, et tu ne sais pas encore si c'est une perte ou une délivrance. L'histoire d'amour que tu portais comme une armure est tombée à tes pieds, brisée. Tu te rends compte qu'elle n'a pas explosé, elle s'est effondrée, doucement, comme une tour rongée depuis des années. Tu croyais qu'elle te soutenait, mais c'est elle qui te maintenait prisonnier. Et maintenant que tu es libre, tu n'as nulle part où aller. Le silence s'installe, lourd, presque matériel. Il te recouvre comme une couverture trop épaisse, t'empêche de bouger, mais te réchauffe aussi. Tu ne sais pas si tu veux t'en débarrasser ou qu'enfouir. Alors tu restes, immobile, avec ce vide qui te regarde en retour. Et quelque part, dans cet espace blanc, une pensée à peine formée t'effleure. Peut-être que c'est ici que tout finit, ou que tout commence. Il n'y a plus de mouvement, plus de course, plus de lutte. Seulement cet espace sec, étiré, où même ton souffle semble hésiter à revenir. Tu es assis au milieu d'un silence si dense qu'il a une forme, un poids, une température. Il n'apaise pas. Il ne blesse pas non plus. Il te tient simplement, comme le sable retient la chaleur longtemps après que le soleil est parti. Sous tes mains, la poussière glisse en grains lents, minuscules, chaque frottement résonnant comme un souvenir. Le vent est là, mais il ne bouge pas ou peut-être qu'il attend. Chaque battement de ton cœur a l'ampleur d'une onde dans un désert vide. Et entre deux battements, il y a ce creux, cet intervalle où tu disparais complètement. C'est là que tout se passe. Tu ne cherches plus à comprendre. Tu ne cherches même plus à sentir. Ton corps est une pierre posée là depuis des siècles, ton visage une ombre sur un mur immobile. Il n'y a rien à attendre et pourtant, chaque seconde semble tenir un secret que tu n'arrives pas à saisir. Comme si quelque chose se préparait derrière la lumière, dans un lieu où tu n'as pas encore le droit d'entrer. Le sable ne juge pas, la pierre ne parle pas, et le ciel reste d'un bleu impassible. Tu pourrais rester ici éternellement, ou disparaître dans le prochain souffle. Tu réalises que la peur s'est vidée de sa substance, qu'elle a perdu ses contours, comme un mirage qui fond. Mais le vide qu'elle laisse n'est pas la paix, c'est un autre mystère, plus ancien, plus vaste. Et dans cet entre-deux, dans ce battement manquant où rien ne se passe et tout se décide. Une pensée s'installe doucement, comme une ombre qui ne veut pas repartir. Et si tu ne ressentais plus jamais rien, que deviendrais-tu alors? Au début, tu ne remarques presque rien. Juste un éclat qui glisse sur le sol, comme si la lumière avait trouvé une fente pour se glisser dans ta nuit. Il n'est pas pressé. Il s'installe, et tu sens qu'il pourrait rester là, même si tu détournais le regard. Tu inspires plus profondément que d'habitude, sans comprendre pourquoi. Ton corps s'élargit d'un souffle, comme s'il se souvenait qu'il avait été plus vaste autrefois. Quelque part, un son minuscule résonne. Une goutte tombe. Elle ne réveille pas la rivière, pas encore, mais elle laisse une trace sombre sur la pierre sèche. C'est peu, et pourtant, c'est assez pour que tu saches, quelque chose revient. Pas l'ancienne vie, pas l'ancien amour, mais une possibilité qui s'ouvre sans bruit. Ta peau frissonne au contact d'un courant d'air presque imperceptible. Tu ne sais pas s'il vient de dehors ou de toi. Il se faufile entre tes côtes, glisse dans ta nuque, te rappelle qu'il existe un mouvement autre que la chute. Ce n'est pas encore la guérison, mais l'idée qu'elle pourrait exister un jour. Et cette idée, tu la laisses te frôler, sans la saisir. Tu observes les ombres qui changent de forme à mesure que la lumière gagne du terrain. Elles ne disparaissent pas, elles reculent, en silence, comme si elles savaient que leur règne touche à sa fin. Elles ne t'attaquent plus, elles t'accompagnent à distance, prêtes à revenir si tu oublies. Mais pour l'instant, elles te laissent avancer. Et alors que tu poses tes mains sur le sol encore tiède, tu sens la vibration faible d'une eau qui s'annonce. Elle ne crie pas, elle ne presse pas, elle attend. Tu fermes les yeux, et dans le noir derrière tes paupières, elle coule déjà. Pas pour tout emporter, mais pour te rappeler que même la pierre la plus dure finit par céder. Et dans cette promesse silencieuse, une pensée se forme,
fragile mais tenace. Peut-être que l'amour n'a jamais été ce que tu croyais et que c'est ainsi qu'il pourra enfin te trouver. Tu croyais qu'elle te suivait pour te détruire. Qu'elle attendait le moment où tu serais faible pour t'engloutir. Mais ce soir, dans cette lumière basse qui ne juge pas, tu la vois autrement. Elle ne recule pas. Elle ne griffe pas. Elle reste là, immobile, et tend la main. Tu hésites, parce que tu sais que si tu la prends, il n'y aura plus de retour possible. Nous avons tous ce double qui marche derrière nous. Cette silhouette tissée de souvenirs que nous avons juré d'oublier. Nous passons nos vies à courir devant elle, à prétendre qu'elle n'existe pas, mais elle connaît le rythme exact de nos pas. Elle respire avec nous, elle rêve nos rêves. Et parfois, elle parle pas avec des mots, mais avec cette vibration sourde qui nous traverse quand nous sommes seuls dans l'obscurité. Tu sens qu'elle n'est pas venue pour te posséder, mais pour te rendre quelque chose. Une partie que tu avais laissée derrière toi, croyant qu'elle te rendait plus fort. En réalité, c'est ton absence qui t'a brisé. Tu ne deviens pas entier en te purifiant de ce qui te dérange, tu le deviens en t'asseyant avec ce qui te fait peur, jusqu'à ce que ça cesse de te parler en ennemi. Alors tu avances, lentement. Tes doigts effleurent les siens. Et dans ce contact, il n'y a pas de triomphe, pas de défaite, seulement la reconnaissance. Elle n'est plus un monstre. Elle est toi, mais dans une langue que tu apprends à comprendre. Nous sommes façonnés autant par nos cicatrices que par nos élans. Ce que nous cachons devient ce qui nous guide. Et dans ce cercle invisible qui se referme autour de nous, il y a un calme ancien, presque sacré. Tu te rends compte que tu ne marches plus seul. Et quelque part, dans cette union silencieuse, une pensée s'installe. Peut-être que c'est elle qui te cherchait depuis le début. Tu touches les choses comme si c'était la première fois. Chaque objet porte encore l'empreinte de son ancien nom, mais tu sens qu'il ne lui appartient plus. La chaise où tu t'asseyais pour attendre, devient un point d'ancrage. La porte que tu n'osais pas franchir, devient une limite que tu choisis. Les mots que tu recevais comme des chaînes, se posent maintenant comme des feuilles mortes que le vent peut emporter. Il y a dans ta bouche un goût neuf, presque étrange, quand tu prononces ces noms. Ils ne coupent plus, ils ne serrent plus. Ils ouvrent un espace que tu croyais perdu. Chaque geste prend une teinte différente, une main qui s'avance n'est plus une menace, un silence n'est plus une punition. Le monde ne change pas, mais la légende sous ces images s'efface et se réécrit. Ce qui était amour et douleur mêlées se dénoue lentement. Tu sens qu'une partie de toi ne saura plus jamais se laisser enfermer dans cet ancien mélange. La dépendance s'estompe, laissant place à quelque chose de plus vaste, plus calme. Pas une euphorie, une clarté. Une façon de voir sans craindre ce que tu regardes. Tu sais pourtant que ce langage est fragile. Qu'il suffirait d'un oubli, d'un retour ancien, pour que les noms se salissent à nouveau. Rien n'est gravé, rien n'est garanti. C'est à toi, maintenant, de garder vivante cette traduction secrète, de protéger le sens que tu as choisi. Et alors que tu respires dans cet espace clair, une pensée furtive traverse ton esprit comme une ombre sur l'eau. Et si demain, tu oubliais, saurais-tu encore retrouver le vrai nom des choses? Tu tiens la lettre depuis si longtemps que tes doigts en portent la forme. Elle n'a plus besoin d'être lue, chaque mot est déjà gravé dans ta mémoire, dans tes muscles, dans le rythme de ta respiration. Pourtant, tu la gardes encore, comme si sa présence justifiait ce que tu étais devenu. Ce soir, tu sais que tu ne peux plus la conserver. La flamme attend, calme, presque patiente. Elle danse sans bruit, comme si elle savait qu'elle allait te dévorer quelque chose. Tu approches le papier et, au premier contact, une lumière vive court sur les lignes, dévore les phrases que tu croyais éternelles. Ce n'est pas seulement le papier qui brûle, c'est le lien invisible que tu avais laissé t'enfermer. Et à mesure que la cendre s'élève, tu sens que ce qui te retenait n'a plus de prise. Tu pourrais fermer le livre aussi, le claquer d'un seul geste. Entendre le bruit sec qui met fin à l'histoire, sans promesse de suite. Mais tu ne le ranges pas sur une étagère, tu le laisses au sol, ouvert sur ces pages noircies, pour que le vent les emporte. Il n'y a rien à conserver, rien à honorer. Seulement à laisser partir. Alors tu marches. Sans bagage, sans vêtements, sans rôle. Chaque pas écrase l'empreinte de l'ancien toi, chaque souffle trace un chemin que tu ne connaissais pas. Tu ne cherches pas la paix, tu cherches la vérité nue. Et dans cette nudité, tu sens que l'amour et le traumatisme ne se ressemblent plus. Le feu s'éteint derrière toi, mais son odeur reste. Elle colle à ta peau comme un rappel, ce que tu as détruit ne reviendra pas, mais ce qui doit naître ne viendra qu'à ton appel. Et dans ce silence clair qui suit la fin, une question monte, aussi brûlante que la flamme elle-même. Oseras-tu aimer autrement?